Sige. Tari ka tas kita ko. Ate, powder bang palit ka kahapon? O kasi tumutan ka na eh. Kasi nung tukulitan mo. Powder ba katong ginahalo inig magkaon god? Wala ko na dala. Bilin ba? Iyan ni Aro. Se eu não fosse emocionado, eu não tava apaixonado. Não Mama guys, kasi ko ginaari ka na. Se ela não tivesse todo canto, não me olhasse provocando, pronto, tava tudo bem. O que eu quero Alam mo pa na yung mukhaon no? não pode Itong falar. lang ano. Naglaway ang ko. Pegou, mas tô Naglighten ko di muna ang din sa sabon o sa katong kapit. meu sonho é ganhar Yung tao ay salunan niya ka ng a moça do chapéu preto. Meu sonho é ganhar um beijo da moça do chapéu. Meu sonho é ganhar um beijo da moça do chapéu preto. Meu sonho é ganhar um beijo da moça do chapéu preto. Pero ko akong basa pa yun. Segura, DJ Kevin. May tubig sa Eu malikot. quero fazer, minha boca não pode falar. Não sei se você pegou, mas tô doido pra te Meu sonho é ganhar o beijo da moça do chapéu preto. Meu sonho é ganhar o beijo da moça do chapéu. Meu sonho é ganhar o beijo da moça do chapéu preto. Meu sonho é ganhar o beijo da moça do chapéu preto. Chapéu preto. Damit nga kuan mas damit pa to. Palayo ra gud na bi, labay ko na naron sapa kay tanan. Ano man ni Ber? Yeah. Envolvida com a tropa dos cowboys. Kung itipot si Bibite. Alam ka angka. Ganyan ko na. Rice. Gusto na i-rice. Nanagay ko tilawig na i-rice. Salad o kanang kuan kanang meat tapos kuan rice gamay. Gente bota forte, te arrepia de ouvir a voz. Cê gosta. Gente bota forte, te arrepia de ouvir a voz. First meal. Pega pra você. Ali, pouco mo nai no. May aro dito. Nawala na ba na yung fork? Muy kono fukuro wa. Ah. Muy kono fukuro do ko chatta. Asang isa Ah, ka so mama no to na. Nag-read din mo. Tem mais garfinho lá na outra sacola lá, ó. Pega mais garfinho. Tem também. bahala mo eh, kaboy. At ako lawas. Minsan daw. Wala mo. Meron sa te. Temo. Toma, Yuta. Forte, te arrepia de ouvir a voz. Pegou pra cima lá. Sigaw may kagatabi sa Ah. temo manghut te pakan ate. Sigaw no dabi no kung hanta betero sa ko. Nakasitiro ko. Kumifuro katta kara ne. Ka.
manghod. Ato dito, papa. Yuta! Balik naman siya. Pakanay mo manghod ba? Hindi na magagtanda-tanda. Pakanay mo manghod. Nakanaminaw ka. Ito ate. Kaon ka ma? Ibutang sa ano niya, ngiti siya niya. Subo ko kagimo, ana ba? Ayaw kong panaguta ba? Mura magkamay sila ayos. Mura magago. Man ang pagkaon nila to. Ha? Ang saan mo ito yung pag... Kaya bugat akong lawas ba? Unsa man kaoy na? Sumudul sa kuha. Yung papa gani. Nagkaon. Kaya Ay, lang ito ano. Napainom ko tubig sa iya. Ang papa jud ang nikuan. Hindi siya mo inom. Yuta! Wala na iskondera. Ario. Ario. Gaptik lang. Sigaw, ario. Wala na eh. Ano? Yuta! Ninguém pega nós. Então, Maon tamad. Yuta, oye. May slice nila no. Taman, kaya taman. Karne. quem não tem preguiça Eh, para dali ra kaon. primeiro nós palhaços e depois faz o cowboy. Hoje é sexta-feira, tá com pau na doidão e só os caras pretos. Let's go, cowboy. Hoje é sexta-feira, Oye. dia de fita pagueira, amanhecer na várias. Down. Let's go, cowboy. Hoje é sexta-feira, tá Medyo ko pagkukulan niya. Nagugut ko. Gusto man lagi dahil ka. Say hi. Ano ba? Sit down. que não vê a hora de chegar a sexta-feira. Então vem com nós. Let's go, cowboys. Oh, moto. Primo é fila da puta. Thank you. Embaixo de sol. Ay, gato. Pagkaon na mi ka. Verde aqui. Balo kang dili pa kagupot sa imong manghod. Pra quem não tem preguiça de Sit down, sit down. Yapag. Sit down, Yuta. Sit down ba? Sit down. Ah! Ni mama ni kunay de anata nuritero no. Yuta! Sit down, sit down. Sotte, sotte. Sit down. Sotte. Sotte. Hugaw. Ang inayo ko rin anata tapi na ito. Gusto raw. So, dahil. Isa naman yung sabi ko naman tayo makulangan. Unya na kaan na nga, buyawan mo na busbuhon ka. Ah, mama ka karoon. Ta. Ato de. Yuta, tabi na say. Sabi ato di. Later. Oh, gohan tabete. Oh. Huh. Oh. JLP. First meal pa lang ni. Fazer uns trem diferente. Yes, sit down. Kuwara na imong manghuday. Mapay pagkaon. Karon ko ni kaon. Ka na yun ito. Lá se foi o boi com a corda e o quebrinho, uma promessa, voltei. Pegar uma bandeja, tu aliás? Tudo com Tem 3 a bandejas. galera, me jogaram na piscina com o celular no bolso. Mag-iat pa mo ulit Motorista natin. da rodada também já tá muito louco. E agora, Yuta! como é que eu faço? Se alguém postar uma foto eu tô. Agora Então não queria saber onde está meu copo. o número que eu lembrei. Não tem um negócio em cima do potinho? Um copo em cima do potinho?
tinha copo nenhum. Oxe, veio o copo. Sobrevivente dessa noite muito louca, quase que me afoguei, mas se fizeram boca. Yan na, manako ako. Nag-ugong pa man to. Papa, hoy sineni ko. Papa, sausage with sauce. Sa tomate, madaryo tatabi sa stero. Grapes, ay kwan, grapes ka ng strawberry. Ako rin yung punit dito. Yugasan ni mo. Dira. Rita! Rita! Mama ni kikanay niya, natane? Libre ra to. Ika maminaw sa ko, bantay lang ko niya, dita katagdun bawa. Okay. Ano na? May ganun, kaburing ni mo, uy. Ang aning style, uy, ang ano na may kulay. Como é que eu faço se eu vim escondido e alguém cortar uma Lamig ko siya, lamig ko siya. Pero hindi mo ma-appreciate. Ilahang style daw ay sila magkaon. Dahilan. Kira ka. Lalo na, pwede kami. Luta! Oy, de. Papa ni ukura riro yun, anata. Se o povo acordar, eu me orar, eu vou embora. Down. Papa ni taas. E me afoguei, mas se fizeram boca a boca. Sapot na. Minha sogra, assim que o povo acordar, eu Ang t-shirt eh. Turo-turo. Ay, sagpaon na nung ka. Giatong mo na siya, te. Nakataon na siya. Manikiat mo na siya. Kita yung taon ka. Meron kayo kong energy rita. Di ba? Oh, wala. Ako lang anak ba? Mukha ako. Ano siya? Ha? Mata, wante ka na rita. Para ko siya tawil dito, te. Kinukuhaan ko ni kay. Gusto man ni magpasabak. O, lagi. So, tumate. Onde tem cachaça tem São Alto, tem lupo que tem paieiro. Eu tô no meio. Papa, Elas brilham o olho porque sabem que na conta tem dinheiro. Sou ikaw mama ni Dak. fazendeiro. Quando eu boto a bota, ela pede bota gostosinho. Eu pisada na cabeça, ela pede Ano a cabeça e tanemoy me fala dito? assim. Durusay! Wow! Ela sabe que o peão tem a pegada que Say na mo. Huwag pala putahan kayo na. já tá pensando no pai. Ela sabe que o peão tem a Pupo naman ka. Tá deixando a minha porque já tá pensando no pai. Isso é bem uma estação viva! Ai, onde tem cachaça tem São Alto, Oh, tem you have lupo que juice. tem Oh, you have paieiro. juice. Eu tô no meio. Oh, Elas brilham o olho porque sabem que na conta tem dinheiro. Sou fazendeiro. Quando eu boto a bota, ela pede bota gostosinho. Eu Tita, pisada please. na cabeça, ela pede a cabeça e me fala assim. Ela sabe que o filhão tem a pegada que destrói. Tá beijando a minha porque já tá pensando no Ela sabe que o filhão tem a pegada que destrói. Minit na rin. Nag-ugong pa siya. Tá beijando a minha porque já tá pensando no pai. nawara na Ela yung sabe kilo. que o filhão Tama. tem a pegada que destrói. Tá beijando a minha porque já tá pensando no pai. Kaya ko sa tissue eh. Ela sabe que o filhão tem a pegada que destrói. Awat eh. Beijando a minha porque já tá pensando no pai. Fica pra todo mundo gostar. A foto tá guardada? Prova, né? Tem que guardar, né?
Pouco é qualquer descuido dele. O Tcherney dormiu hoje, ficou preocupado com Qual o que é? negócio das fotos aí, ó. Estrada? Yang pagkaon mami kita din. Não. É a lote. Mama, dyan ay wa mo. Noritiro mama. Não, quero pra uma borboleta. Oh, see? Papamit eh. Hã? Oi! Oi! Ai, gosta dessa foto? Bonita! Oi! Nossa, esse aqui é o máximo da caixinha? Olha, menina. O Rafa tava no máximo. Aqui, ó. Esse também tem que aumentar. Dito no. Ano ba? Tabi ko. Tawa sa mami kita. Mama, gohan anata isho ni ireru? Apis. Anata isho ni ireru? Tomate ko. Abito cara dito. 今肉焼いてる。 Onechang. Ó, Onechang. ele não pode ficar sem roupa, ficar puxando a cabeça do piroca. Ah. Ó. Vai, ó, Fala pro Davi trazer uma Ô Davi, traz esse banquinho aqui. vai botar qualquer coisa. Ito ka nga siya sa pan oh. Sa pae sa tubig dito kay wala ini. Yan, kailan ni Dede? Arrange lang na. Você vai comer mais? Beer pa. Anong gamay lang. Isa. Beer. Essa não traz. Naman gamay ra. Wala kayo ukit eh. Vamos, tá. Kabalo ka, nagigil magkukuha niyo. Wala may kena. Eh, ganito. Pan Papa diet na dati. Kuno nito no. お好み酢お好み酢いいよ、下痢になる。 Utsa nung Yabay ni ko nito. Papa, para dito na no, kita mo. Lain mo sa dati ko na Mm-hmm. na dati. Bilang ka niya? Gutom ka? Dili ko. Ganahan ko sa kanang sausage ug katong karne. Kontan. Papakayo ko mo. Kinay ka na na. Sige ba yung kanta na Natashawa siya? May mitay na ni. Não passou por tudo só. Ai, Wala ka silang nangaunti. Ano naman na sila?
Ilog mo daw. Bantog rin si Princess Perminti Bili, no? Ganyan mata niya. Kukawin siya, mag-away pa mi. Pero niya, udatay na lang. Tapos, ano sa hindi na kumamukol. Sagdaan mo siya. Uyan mo. Tuhan na siya ganang kuan. Tinutuon ko na siya para matagal mo. Ang gara mo na siya pagtuon niya din ako sa tinutuon. Para manawag ko niya. Si Princess, asa din si Princess? Nada me vai? Dale. No. Ay, pasok ka. Tama natin, busok na puti. Io non maste. Ite. Onde eu tô estando. Eu na casa do Mazeiro Monte. Kita, Vai. dali kayo siya. Daghan ko ni makaon. Vou pôr depois subiu. Juta. Mama no borrão ainda ali, ó. Kinedita no yung Ika. May sa sinina. Pura, biro na yun, eh? Do cunhado. Thank you. Ay. Pwede? Biro na yun. Papi, continua mama. May suhayro. Virgil, ano niya? May dapat yung totoo sa tuwa niya. Mababad lang sa asin. Ulit kayo nito. Balik mo ka makalami. Lagi mo may nag-lami. Well, it's that good. Dili ka ba ang ikot? Dako ka lang utin te, no? Buyag. Puro Taa. kita. Sa daily one. É. Asawa na na. Koy na yan, natane. Tô com você. Nemoy kidone urus tayo munde. Ang nakisa ni Iris. Nani?
Dapat siya extra close. Yan si Teorita. Oishii desho? Kore Brazil no salada, né? Kaduha na ni. Brazil salad daw na. Puno. Lami. Lami papa, oishi. Oo. Arita, abo na yun. Cadê a faqueira? Cadê a faqueira? Si Bibi no kay nasa kung buto-buto ni Batong. Wala ni napanos. Gahapon pa na. Nila yun, murag na sila dalaw. Labay na. One time nagpaluto ko barbecue niya. Luto nila nga wala gihumol sa beer. Wala ko kabalungan ng ilang ko. Wala ibutang sa butang beer. Wala ibutang beer. Emotional kay ka. Nanigai? Yung tanong. Spoon? Oh. Kusog na ko. ここに置いた。これ Walahan ka. Kaya rutan ng Oh, kana. Kaya rutan eh. Ako gayong secure. 美味しいね、あのビールあるとね。 Din sigaw. Mama, nakanay. Nandun na itatawa ka rin kido. Wala. Natawa siya. Yung siya lamay daw na ibirito. Di na kumulak. Natawa siya. Mo inom ni siya. Diba, ang karne, ibutang ang beer. Papa, mali buhang, ipay sa giro. いいよ、食べて残ったら食べる。 Mo din nagtala sa una te. Bunjus ko ba? Wala siya. Ay kana siya. Oh, emotional damage ko na. Ang abam. Lubag luha. Gituyo ko nigdala kay hapit na ni ma. Ipanos niya alas 4 din ba ay alas 5 din ba ang kaon. Lami gyud ang kuan eh. Pero kani man gud akong gusote, kana mura gani. Ang buti mo. Napad ka. Pero lami siya. Paduha na niya. Sa heart. Pangmaabil, uganahan. Langsahan ko ba ho? Lamian ko. Nakahato na niyo yung siga na ito. Nakapusay. Naman yun. あなたが一番好きじゃん、もう。 Mas bilhin. Kumi bitaw kaon. Talking Spanish pa sila. Kami kaya ang susi. Ano yung pagkaluto? Kahit pa. Hindi ka move-on. Lang ako gusto ko. Nakagawahan yung katay ng katakot. Pode também durinho, né? Bahay mo kayo na rice eh. Wala man sa kilaw. Ano pa sila ba? Mataba na daw ko ani dili oy first meal pa in town ni. Karon pa ko ni ka. ちょっと歯ごたえあるね。塩。 Unsa na yung oras diha? Alas 2. Alas 3 naman dari. Dalaw! Iyay pa din pala. 何が Hambon, ari dyan na ito siya pa. 何 Iyay ito na yung hambon. 肉
Kuan mo? Uy, i-relax mo utok bang ayuta. Uy, day, ka-relax na yung mga sakyanan dito, day. Yun, yung friends. Hilig kayo na silang pista-pista te. Sila ha, pista. Nakasayaw. Margarida gosta de arroz. Cozinhou tudo, né? Cozinhou metade, deixa metade cru no Não, acho que tá duro o arroz? Tá duro. Sério? É, eu acho que você colocou muito arroz mesmo. Você não comeu? Muito arroz. Pega lá, vou fazer ali. Wala tayo baso, no? Dapat tayo baso. Daghan, uy. Aman. Ay, gala ko pala yung iba. Oi. Nagpupok Ito, ito. nako eh, sige. Dami na siya. No thanks. Sugan ako eh. Yes, kanon, eh. Sige pa. Nossa, tá ali, ó. Wang, si puta ko rin ang Pega um pra mim, tá? Cadê o Ticho? Vocês sabem? Pode, o garfinho tá aqui? Hã? Tá aqui, ó. Na sacola rosa. Ay. Faltou água nesse arroz, hein? Aqui, tá bem na Oxite. Oxi. Yummy. Não, Nilton, não. Nilton, não. Caps na ko. Davi, pega. Ah! Pega, Davi, pega. Pega lá, João. Ajuda lá. Ay, birte. Namay, di ba? Mumo kaya ang meat, no? Tem que puxar daqui, João. Lahang beef kaya gibutangan nila Tem beer, que pegar ha? por aqui. Ano yun ang barbecue? Lami. Aí não passa, tem que puxar daqui. Aí não passa, tem que puxar daqui. Busog na ko pero nanggigil ko ano. Wala ko nag-rice pero nagpani ko. Lang ta magbuot kay ganahan. Hindi pa manipanos, di ba? Nadaaro ka pa. Hã? Nadaaro. Deixa eu ficar escuro. Deixa eu você vai. Ikaw nga mga asin dyan. Ito na kasi natuloy. Hindi ano eh. Obrigado. Ô, tio, sabe o que é isso? Deixa eu ver. Dahil pa. Passa aqui pra um pouquinho. Huwag ko na siya i-toast. Pero, Nossa, que grande. natin na. Eu que agradeço a oportunidade. Muito obrigado. Mga unta. Fantasia, mano. Ang hiyo ka pa. Hã? Mama, tabi na. Cadê, né? No, una ka dahil.
Simple lang Sunday. Habang buhay yung sulit. Picnic lang lang, picnic. Latina naman lang. Ako ang tite. Tini siya, ti. Gusto ka tubig ba? Mga tao. Cheap. Dili man kayo sa lamig, ti. Hindi ka sa parat. Kana siya ba? Kay murag nag-blush on. Hindi man kayo mestizo. Taba kayo ko. Kanang gwapo gani. Kasi nang gwapo sila di. Pag lalaki, bonito. Bonito. Hindi mo gwapo sa pwede. Bonita. Guwapa. Bae. Paano na rin? Okay na Spanish. Ah! Espanyol ba? Hindi siya matapobre. Matapobre mo tumupol. Kami sa paglag puting. Saba ba? Saba. Friend mo? Sigaw mayo no. Lamig kayo siya. Papamintaan, papamintay dati. Papatugsigaw, ay sigaw na mo sa ito na mo ano. Ibong gawin pumutiro na eh. Ibong gaw ka ni mo si pumutiro. Imuto ka.私一番好きじゃない。 Ita. Mag-walk ta after ano? Papatugsigaw yun. Alang pan ba kayo? Murag guma. Alangan kinako, ano na magud na. Dala ko ng ngipon. Hoy, paborito ko na, kaso lang, naumaan na siya, tapos gipantusan mo ganyan, nga wala mo gikaon diretsyo ni gahi. Ay, si Bibi, usa naman ni Ben, lang paka, nitungtong na sa kuto-kuto. Ma, after ano, mag-walk kita. Kaba si Rita na si Rita. Kami pud ma. Kami na ha. Dahil kay mata. Kay nga nun ay mga patudaghan. Sabi, samad yung tail ha. Bago. Sila mi sa tiang. Nami, ganina, paborito ko man na. Mo na pang ipalit. Oo. Ano lang ang live dress, simple. Wala ni dapat ang family bonding ba. Simple, walay ka ng patasig ihi. Kanang happy sila ba nga nag-gather kung sila. Pinaka-rest day ni nila. Oo. Family day ba? Every Sunday. I-apply ko na sa mga. Gawin naman ako sa Ken. Na? Mga ano ba? Oo, lingaw. Dahil no, dali na ka. Ay,
puntahan ako sa City Hall. Pero ang ako ang mangunguri kung kaya ni mo dili. Ay, lagi, ikaw no. Ayan ang Kaya lagi mo higda ko kita ko likod. no, kaya yun. Pag trabaho ra ba no taas ang oras sa 8 hours. Yung sa 8 hours sa bintang. Pero, Yan ano dili, okay na sa kwarto, te. mo gani no. Tikuwang. Timro, sa man yung tigulang ti kanang yung anak naging siya ka, Uy, barukuan. day. Nakakay ka ng paliguan. Day nga na. Gahi, oh. Murag guma. Kaya nga, kabalo ko, anak. Pero mangutana pa ko. Dami og nana mo kalipunta na no enjoy ka. Mas o nome já diz, é mais astral. Ninguém briga na mão. Valeu, Andrezinho da moça. Okay man sa tuwa o tanong. Isa lang kabalay ito up and down. Rapaziada, obrigado pelo carinho. Uy, First, second floor yung anak. Umigat eh. Nag-purchase sila. Murag sa Sydney man ata to. pero pangit ng kaubag balay. Wala kay privacy. Magkwanta mag. Kaya sa ka-floor, lahi-lahi sila. Pero sa ka-building. Gagmay ang balay diri sa Japan. Kita ka murag kumpak nga kanang sakyanan ba. Gahi panda. Maguma. Kasi nagdala Umot sa ha? Saan na lang? Namit yung beef te. kumain na nagsunod-sunod na siyang anak dito. Kumain na siya luto. Wala na akong ganahan po pagkuhan. Pag naana siya, kaya di ko mahago. Sa Pilipino manggod. Ang gadiring dito pag ingon ani, nawa na nagbeer na, hubog na, lain kayo. Niya ang asawa, mura nagkatabang ang asawa. Abuisit kay kog labda. Pidere lahi. Kay family jud. Wala inom. Dilo, na ako yun na magpalaigit yung partner. Siya, di man siya palaigit. Ingani rin Pati po nilang sayang bana sayang atin. Ingani rin lang happiness gathering. Dapat wala jud inom. Kay Nakasira sa banding. Ang akong nabana nga, murag second food nga si Hapon. Adlaw-adlaw po to inom lagi. Murag lagi mamatay ko kainom isang adlaw. Happiness man nila. Kanya, wala do'y alamang sa mga kubi-kubi sa Ay, balay. tita, itong ano, latyaw. Sa latyaw. By si ano, Ko dito ka, Sampalok. Grabe yun yung mga Waka, baba waka. na nagtima pagkikadiha. bukal pa tayo. Okay ra jud sa kuha. Pag human ani dili na ko nimo mapakaon. Maski unsa pa na ko kalaway silang pang taon pagkaugma bantay lang Ang ta. gulay, wala mong ibutang sa cooler. Palihog ko may gabi, please ibutang sa cooler. Ibutang sa Cooler. Kabalo ka te. ね、晴れてる。 Ryuta, 虫噛まれたと思う。見た？ hino. Salad o maura ni akong kuan. Ato di Pero namang may bread, naglaway ko ning bread ba. Dito. Ko atong sampalok ba. Naglatyaw ka. Bunay! Abunay, abunay. Siguro mo nilay. Pichay de. itong pong murag ano, dry, yung sa kato. Katong dalawa. Nani akong anak nung kay. Kiyat kaya na siya rugnaong no. Unya, ana, ang sipon ka lango na siya bawa. Kaya gani no, pa imnon pa yun siya tubig na bugnaw. Di man siya mo nagbukunaw. Saan naman ka, anak? Ato pang ko dito. Ganun na pa. Ana nang mga gawin mo na nag-uda si Margalia.